Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay ti bartek ni Dorina, isu nga intulod daytoy ni Charis iti balayda. Iti sabali a bangir, napanunot dagiti agassawa nga Amado ken Dina nga ipanda laengen idiay Amerika ni Dorina gapu iti saan a nasayaat nga ugali ti balasang. Gapu iti dayta, ad-addan a nagaramid ni Dorina iti saan a nasayaat iti babaonenda. Idiay met pagadalan, nagdanag ni Dorina gapu iti naammoanna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Ampon, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Friend, adu ti bagsakko. Saanak a makapagturpos. Ania ti aramidek? Daytoyen ti kanayonko nga ibagbaga kenka idi, friend. Ania ngay ita? Sabali met ngamin ti inar-aramidmo. Diak kayat ti agbati ditoy high school. Kayatko ti makaturpos. Awanen mabalinmo, Dorina. Ti nasayaat, ibagam laengen daytoy kadagiti dadakkelmo. Diak ammo no kasano ti panangibagak kadakuada. Mariribbukanak. Naimbag a malemmo, Dorina. Kayatmo kadi ta isaganaanka iti merienda? Ammok ngamin a mabisinka a naggapu idiay pagadalan. Saanak a mabisin! Ken mabalin kadi, aglisika iti dalanko! Ha? Imbagak kadi nga agmulagatka? Aglisika, kunak! No dimo kayat ti aglisi, kugtaranka laengen! Ay, sige, aglisiakon, Dorina. Saankan nga agunget pay. Manang, sadino kadi manen ti papanam? Malemen, ngem rummuarka pay laeng. Sa pay itugotmo manen ti kotse. Amangan no makaunget manen kenka ni Daddy. Dinak pakibiangan. Kayatko ti agrelax. Kayatko a malipatan ti parikutko. Ngem, Manang, rabiin. Amangan no adda dakes a mapasamak kenka no rummuarka pay laeng. Awan bibiangmo kaniak, Jan. Ala, aglisika dita. No dimo kayat a padungparanka laengen. Ania? Talaga a naturayka, Manang. Sige ngarud, aglisiakon no talaga a saanka a malapdan. Agan-annadka ngarud, Manang. Nagadu pay la nga ibagbagam dita. Ha? Manaktakka iti pagnak. Oh, agyamanak, Mari Dina. Immannugotka met laeng nga umatendar iti kasangay ti maysa a gayyemko. Sika ketdi ti pagyamanak, Mare. Gapu iti panangawismo kaniak, nailiwliwagko iti apagapaman ti parikutko maipapan iti anakko. Oh, wen nga agpayso. Kumustan ni Dorina? Immannugot kadi a mapan agnaed idiay Amerika? Dayta ngarud ti parikutmi ita, Mare. Gimmuransa ni Dorina gapu iti dayta. Saanna a kayat ti mapan idiay Amerika tapno agadal. Dina kano kayat ti mayadayo. Ket, ituloyyo latta kadi ti planoyo? Kasta ti kayat ni Amado. Ngem madlawko a madanagan ni Dali gapu iti dayta. Agdanag, amangan kano no pumanaw ni Dorina a saanmi a masiputan. Panagkunak, saan a dayta ti solusion iti parikutmo. Amangan no ad-adda nga agrebelde no ipilityo ti kayatyo. Ay, mariribukanak met, Mare. Ania ngata ti rumbeng a maaramid maipapan iti daytoy? Pagsaritaanyo manen dayta a banag ken ni Pari Amado. Panagkunak, ad-adda a kumaro ti situasion no ipilityo nga ipan idiay Amerika. Bay-am, Mare. Padasekto manen nga ibaga dayta ken ni Amado. Wen, Mare. Ala, itulodkan idiay balayyo, sakbay nga agawidak. Agyamanak manen, Mare Alma. Nasayaat ta simmangpetkayon, Mami. Adda napateg nga ibagak. Apay, adda kadi parikut, Jan, iho? Rimmuar ni Manang Dorina, ket intugotna pay ti kotse. Ania? Linapdam koma a. Amangan no mapan manen agbartek, ket adda dakes a mapasamak kenkuana. Pasensiakayon, Mami, ngem diak nalapdan. Gapu ta kunana met ngamin a padungparannak no saanak nga aglisi. Ania? Oh, apay metten a nagbalinen a kasta ti ugali diay kabsatmo? Natangken unayen ti ulona. Madanaganak met laeng iti kabsatko, Mami. Amangan no adda nga agpayso dakes a mapasamak kenkuana no agmaneho a nabartek. Bay-am, padasek nga awagan iti cellphone-na. Bareng sungbatanna. Pangaasim koma, Dorina. Saanka koma manen nga agbartek. Amangan no adda dakes a mapasamak kenka. Ania? Charis, dika kadi madanagan. Awanto ti dakes a mapasamak kaniak. Gapu ta nalaingak nga agmaneho, nga uray nakainumak. Isu ngarud nga addata ita ditoy tapno ag-enjoy. Kayatko a malipatan ti parikutko. Naibagam kadin kadagiti dadakkelmo ti naammoam itay idiay school? Ti saanmo a panagturpos ti kayatko a sawen. Dayta ngarud ti parikutko. Diak ammo no kasano nga ibagak. Sigurado nga ad-adda nga ungtandak no maammoanda ti maipapan iti dayta. Amangan no talaga nga ipapilitda ti ipapanko idiay Amerika no bilang. Ay, basolmo met laeng, Dorina. Saanmo a sinaysayaat ti nagadal. Ania ngay ita? Sika met laeng ti agparikut. Lipatenta pay laeng dayta. Aginumta ketdi tapno malipatak ti nadagsen a parikutko. Dina! Dina! Umayka man ditoy. Darasem! Apay kadi, Amado? Kaska met la maur-uramanen. Kitaem daytoy nag-text iti cellphone-mo. Apay kadi? Ania ngamin aya ti kuna ti nag-text? Apay a makaung-ungetka? Basaem ti text-na. Adviser ni Dorina dayta. Masapul a mapanta kano idiay pagadalanda. Ha? Apay kano? Ah, amangan no maipapan daytoy iti umadanin a graduation-da iti high school. Saan. Masapul kano a mapanta idiay gapu ta ipalawagda no apay a saan pay a makaturpos ti anakta ita a tawen. Ania? Ngem apay? Apay a saan a makaturpos ita a tawen ni Dorina? Ti ammok ket agad-adal met a naimbag. Mapanta inton bigat. Masapul a maammoanta no apay a saan a makaturpos ni Dorina. Oh, talaga a parikut ti ipapaay daydiay nga ubing. Apay nga immaykayo ditoy kusina, madam? Mangrabiikayo kadin? Agidasarak kadin? Saan pay, Dali. Madamdamanto laengen. Inasitganka, gapu ta adda kayatko nga ibaga kenka. Maipapan iti ania, madam? Maipapan ken ni Dorina. Ha? Ania ti maipapan kenkuana, madam? Adda kadi manen inaramidna a kalokuan? Ammom kadi a saan a makaturpos ni Dorina ita a tawen? Ania? Ngem apay? Agad-adal met, saan kadi? Kasta ti ammotayo amin. Ngem maammoantayonto ti pudno a makagapu inton bigat. Mapankami ken ni Amado idiay pagadalanda tapno ammoenmi ti pudno a napasamak. Ania no bilang pudno ti atapko? Nakababainen kadakayo, madam. Ala, saanka pay nga agpanunot iti negatibo. Maammoantayonto ti amin apaman a makasaritami ti teacher ni Dorina inton bigat. Rummuarak, Dina. Innak sukonen ni Dorina idiay bar. Ania? Ngem sadino a bar? Iti maysa a bar idiay sentro. Inawagannak ti gayyemna a ni Charis ket imbagana no sadino ti ayanda ita. Ania? Sumurotak, Sir Amado. Siguradoka, Dali? Saanen, siak lattan ti mapan. Sumurotak, sir. Tulongankayo a mangyawid kenkuana. Ala, isurotmo ni Dali, Amado. Nasaysayaat met la nga agpayso no adda kaduam a mangyawid ken ni Dorina. Ala ngarud, agsaganaka ta mapantan, Dali. Masapul a mayawidta ni Dorina gapu ta rabiin. Wen, sir. Mabiit laeng ta agpellesak. Nagmayat ti kastoy a biag, Charis. Agtalawak sa laengen tapno nawayaakon a mangaramid kadagiti amin a kayatko. Kumkumpormi manen ti ibagbagam, Dorina. Usto ketdi dayta a panagbarbartekmo. Agawidka ketdin. Umayka, itulodka idiay balayyo. Apay kadi a killjoyka, Charis? Aginumka met ngamin a no kayatmo. Ag-enjoyta ketdi. Umayka man laengen ta agsalata idiay sango. Ania? Ay, saankan a mapan agsala. Umayka ketdin, agawidtan. Ay, diak kayat. Ditoyta pay laeng, ta kayatko pay ti agbartek. Sir, dagidiay da Dorina ken ti gayyemna, nakatugawda iti daydiay a banda. Umayka, asitganta ida. Wen, sir. Charis, ag-orderka pay iti mainum. Naibusen ti arak. Dorina, addan da dadim. Unayen ti kasta a langam, Dorina. Aramid kadi ti nanakman a balasang ti umay aginum iti arak iti kakastoy a lugar? Daddy, apay nga addakayo ditoy? Kasano a naammoanyo nga addakami ditoy? Saanen a nasken a maammoam no kasano a naammoak. Ala, tumakderka ditan ta agawidtayon. Diak kayat ti agawid. Kayatko pay ti ag-enjoy. Baybay-andak pay laeng ditoy. Saan a bale, adda met ni Charis a kaduak ditoy. Saan koma a natangken ti ulom, Dorina. Ala, agawidtayon. Nagalas ti kasta a langam. Mami, sadino ti napanan da Daddy? Napanda sinukon ti kabsatmo, Jan. Ha? Sadino kadi ti napanan ni Manang Dorina? Apay a masapul a sukonenda? Adda met tay kotse nga inaramatna. Nalabit a saanen a makamaneho diay kabsatmo, gapu ta nabarteken. Isu a nasaysayaat laengen a mapanda sukonen. Unay met ngaminen ni Manang. No apay ngamin a nagbalin metten a natangken ti ulona ita. Wen ngarud, iho. Mami, damagek man laeng kadakayo. Ti ania? Sige, damagem laeng no ania dayta. Mami, ita laeng a damagek daytoy. Ngem, nabayagen a nakitak. Ti ania, iho? Nakitak ngamin idiay silidyo ken ni Daddy ti maysa nga adoption paper. Ha? Nakitam ti adoption paper? Wen, Mami. Kayatko koma a maammoan no asino ti akinkukua iti daydiay. Ammok a saan a tungpal biag a mailimedmi ti kinapudno, iho. Ha? Ala, dumngegka, ta isalaysayko ti amin kenka. Sir Amado, Ma'am Dina, saanak met laengen a makapagtrabaho kadakayo gapu iti situasionko. Isu nga agpakadaakon. Dali, saandaka met a pappapanawen ditoy balay. Ken maysa, sadino met laeng ti papanam? Ammomi met nga awanen pamiliam a pagawidam. Wen met ngamin, Dali. Ditoykayon iti anakmo. Agnaedkayo ditoy agingga iti kaykayatyo. Mabainak unayen kadakayo, ma'am, sir. Ngem, sige, umannugotakon iti kayatyo. Saanakon a pumanaw ditoy balayyo. Ket ipaluboskon nga amponenyo ti ipasngayko. Agyamankami unay, Dali. Dika madanagan. Sika met laeng ti mangasikaso iti anakmo. Matarabaymo met laeng iti panagdakkelna. Husto ti kuna ni Amado, Dali. Ikarimi nga ipategmi ti ipasngaymo. Agyamanak unay kadakayo, ma'am, sir. Gapu ta uray napaayak ken ayat, addakayo a mangipateg ken mangted iti narimat a masakbayan ti anakko. Ay, kasdiay gayam. Ket ni Manang Dorina daydi a maladaga? Wen, iho. Ket impategmi ni manangmo kas pudpudno nga anakmi ken ni dadim. Kasta gayam, Mami. Ngem sayang. Sayang ta nagbalin met a nasukir nga anak ni Manang Dorina. Saantayo a sumuko a mangiwanwan kenkuana. Mangnamnamakami nga agbaliwto met laeng ti kabsatmo. Sumurot Agawidkan kada dadim, Dorina. Kayatko metten ti agawid. Ania? Ngem diak pay kayat ti agawid, Charis. No dinakon kayat a kaduaan ditoy, panawannak lattan. Tumakderka ditan, kunak. Ala, agtungpalkan tapno makaawidtayon. Pangngaasim koma met, Dorina. Tungpalem ni dadim. Agawidtayon gapu ta rabiin. Ta asinoka koma a mangmanmandar kaniak iti kasta? Hoy, baket Dali, maysaka laeng a babaonen. Isu nga awan karbengam a mangmandar kaniak! Talaga a bastoskan, Dorina. Ala, agawidtayon. Dimo urayen a maibus ti pasensiak. Dorina, pangngaasim. Dikan agpaguyod. Addatayon ditoy igid ti kalsada. No nagaddayonto met ngamin ti ayan ti bakante a paradaan. Ay, diak pay kayat ti agawid, kunak. Hoy, Dorina! Dikan taray! Dali! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Ampon, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.